Amre, maybe slap him, not connect. Don't do that. Nah. Okay. Ou live, oui, chérie, faut t'y parler. Ma ponti live à madame mwen là. Na kayak. Ouch. A fait tente. Non, va pas battre bête non. Lò ka prend plaisir à Mario comme ça, ou à comprendre. Et voilà. Chérie, pas. Faut me virer pour voir qui view gain là. Alright. Turn around, turn the camera. Here is the view. Yep. It is Just me and my hubby. Mm-hmm. Oh God, this is so beautiful. It's beautiful to be loved. Yep, love is too short though. You better enjoy it. Tell them, baby. Okay. We sound good though. Sal cousine mwen manke la, oui. Trust me. Je souhaite lot moun ki ap suiv live ou yo ta ge posibilite pou vin fonti enjoy yo. Souhaite nou ta ge posibilite pou nou vin la vek menaj nou, vin la vek zanmi nou. Pou an ti plezi amize nou parce no, life is too short. Certain fois fin travay di ou souwe ou kwaze ko pou fe la jen, but hey, you gotta enjoy it too. Bay tete ou plezi. Avanse plezi k boy tete ou. Well, Ouch. Damn. This This damn bug's biting the shit out of me. Show your face. Why not? Why Show your not? face. Why not? Show your face. What for live you'll see something? Hey. Shut your face up. Crazy self. So Oh my God. Oh. Okay, so yes, Kiekola. Erline Floriva. Comment? Oui, est là. Ah, chérie, ma femme, ma relax ma marim là, n'a pas un petit relaxation là. Just me and him. Chérie, font un petit balade avec. Oh. What's up, Caroline? Oh, listen, Florival. So far, so good. Moi, gen yon texte qui est assez intéressant d'appeler. Auteur là, les Jean Florival. Marron si c'est famille, mais lui-même là, vive Canada, il écrit un texte sur François Duvalier qui est La face cachée de Papa Doc. C'est un texte intéressant à ne pas rater. Auteur là, les Jean Florival. Here you go, maman. M'pa même qu'on nage même. Oh wait, baby, c'est mon caméra. Don't do that. Oh my God. Oh, Lydie, Erline dit ses cousins. Ah, he's a good. Ah, c'est regardez, ma secrétaire. Erline, m'konta ça. Monsieur, c'est un ancien journaliste. Assez intéressant. Monsieur t'a suivi le régime du Valier de près. J'ai écrit un valet bagay qui est assez étonnant, surtout sur Gérard Domecq. Ouais, n'a regardé pour nous, n'a pas prendre toujours. OK? Eh bien, chérie, nous parlons off live là, oui. Et vous, rapide comme ça. Oh. Thank you, sweetie. From Margot Marion de Guave. Nice. Rika. You see me too. Thank you. Thank you, Rika. Rivka. Ou connaît, go Jean pour faire bail. Yo, marry me club, but you know, this is what I like to do for fun.